Aqcawq yasiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq aer-eu, Morseq-euq daefzir-aq, Erjirtuv mirkhanq-anr jawr nae 40 khof byanni yasiq tsawrganr dzaw-euq mae laer aertaq-euq mae. Iqnan khawf tiqpov gaq-eu nyir deuq nae paw yamawr jir-awr nae, sanqbof jeqhu jawrkar-euq maqngeur nar, sanqbof garkawv tafler-awr nae paw ya ngaeq mirnae laqkhaq caer mya. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Narhaq luf yagaq luf-eu gaq-eu nyir deuq yawqghaq navluf daefzir khoertav khawf, dzawgeuf duq pyeufluf-ur laer, guiqlanq pyeufluf-ur laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae dawqcawq puq ma de. Morseq daefzir-anr aqduimaf sharnoeq ngae, Erjirtuv mirkhanq-anr jawrluf ngae daefle-euq mae arlawq. Bala smr siq cu yaf-awr nae maqcu yaf nya-aer pyeuf-eu baqdanae, kharpuq-anr ciq-anr nae, maqngeur nar pawqtur-anr ciq-anr nae, ircuf lawrbaq-anr ciqbu-eu mae. Ircuf lawrbaq-anr ciqbu-awr nae, sanqpaq Paqlawr ghaq bur nae aqyawf-anr ciqcu-eu mae. Aqyawf ircuf-anr bubu-aer oe-eu ciqcu-eu baqdanae, sanqpaq Paqlawr ghaq bur nae Morseq-anr, Morseq laer myanrnaeq mae. Morseq laer aer dawqcuf-aq, ircuf-anr nae ciqcu laer aermawf-euq mae arlawq. Sanqpaq Paqlawr-euq aqbur nae aqyawf-anr ciqcu-awr nae, 30-40 khof aerghaq ni aqyawf-anr yasiq tsawrganr bijawr laf-euq Yawsanr khof dawqtawvluf aqyawf jawrjir-euq mae. Khoergawr nae nar aqyawf 40 khof, aqyawf 40 khof byanlar-anr nae, mirkhanq-anr can haw-ir nae, Erjirtuv tsawrhaq tiq ghaq, Erjirtuv tsawrhaq deuq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr khaeqkhaeq jawr mawr-awr nae, nuima davlar-awr nae Erjirtuv tsawrhaq-anr diqsaef-awr, kharsheuq-anr beupanq mae arlawq. Khoerngae nan taf nar, yawqpov yawq aqyawf par can haw-ir ngae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq caeqjaq caeqjaq-aer parjawr-eu mae arlawq. Aqyawfmaf yawkaq caeqjaq caeqjaq parjawr-eu mae. Khoergawr kaq parpir ngae, khoerngae nan tsawrhaq Erjirtuv tsawrhaq-anr diqsaef lof-aer ngamaf-anr ghae diqsaef lar ma lor laer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nae ngaeqdov-awr nae, Morseq jawrkhar maqya-aer sanqpaq jawrgar gaq keuvler-euq mae arlawq. Dawq khoer sanqpaq jawrgar gaq keuvler-awr, Morseq aqyawfmaf mirkhanq tsawrhaq Erjirtuv tsawrhaq-anr saef ngaq laer siqler-euq mae arlawq. Khoerngae Morseq caevdzeur shaw-euq mae. Morseq caev-awr nae ba aqcawq mirkhanq-anr irdov-awr nae, Mirdiqyaq mirkhanq-anr ir-awr nae, aqyawf khoergawr zaqmiqzaq tiq ghaq yur-eu mae arlawq. Zaqmiqzaq khoerghaq yur-awr aqyawf tsawrmawq naeq-aer, aqyawf tsawrmawq-euq yawr bobo-aer, cifmyaef bobo-aer, mawrner bobo-aer, 40 khof parjawr mae arlawq. Teumirnae Morseq Erjirtuv mirkhanq-anr oe-awr nae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr sheuqdov-eu gharduq gar mr le ngae, Morseq 80 byanlar-euq mae arlawq. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr Erjirtuv mirkhanq-anr nae sheuqdov-awr nae Kaqnaq mirkhanq-anr sheuqghae, aqyawf zir jir ngae, 120 khof byanlar-euq mae. Teumirnae 40 khof tiqdeuv, 40 khof tiqdeuv, 40 khof tiqdeuv laer smq deuv jav mae arlawq. Morseq daefzir-aq, ghaqjeq laer ya aer-eu khawf, iqnan aqduimaf sanqbof garkawv ja keuv baqdanae Morseq-anr nae daeqja mawf mya. Morseq Erjirtuv mirkhanq-anr jawr nae sanqbof teu myav myav-aer maqjan nya-euq lawnmr-aq, aqduimaf Jarlif heu arlawq, aqduimaf heu ardanqbae sanqbof, dov-eu sanqbof, uqduq tanq sanqbof, bawrtsanq sanqbof, dawqmaeq maeq sanqbof laer heu ngaq dmq Morseq nae bof-eu mae. Yawrdawq khofdawq-anr tafler-eu hawr mqbae mir baebae-euq heudeuq dawqtawvluf Morseq nae boftaq-euq mae. Morseq sanqbof bof ngae khar bof mawf-eu lof-aer bof maqnga. Aqyawf yawmuir jawr nya-euq baqdanae, aqyawf jawr nya-eu lof-aer sanqbof boftaq-euq mirnae, aqyawf Heqbyaer sanqbof nae bof-euq khawf, iqnan aqduimaf aqkaq sanqbof, aqkaq tsawrjeuq-anr keuvni oekeuv-awr nae, aqduimaf-anr jir Sanqpaq Miqyaer aqkaq sanqbof laer biflaf-awr nae, guiqlanq biflaf-awr nae, lafsawq biflaf-awr, jeqbir bifnaeq laf-awr, aqkaq sanqbof laer bijav naeqlaf-euq mae. Teumirnae, Morseq maqghae sanqbof yawmuiq paq-aer bof-euq baqdanae, iqnan aqcawq tsawrjeuq tsawrca armyav dzeuq, aryar dzeuq aryar dzeuq-aer larpav-awr nae, aqduimaf aqkaq tsawrjeuq-anr ghae larkeuv-awr, aqduimaf aqkaq Jarlif ghae yawshuif yawoer javlar-euq nga. Morseq maq yaeqbawq saerlu-anr bof lawnmr-aq, iqnan aqdui jawrgar larkeuv taef-a lor laer dawq-eu dawq bi sharnoeq mawf nya. Teumirnae gaq-eu nyir deuq, aqduimaf Miqyaer gar mr zaqdeuq maqaer, saqsaqnav mr-eu deuq maqaer, sanqbof jeqhu jawr-awr laer ngar ghaq byawq-eu mya. Sanqbof jeqhu maqjawr-euq gar guiqlanq dawqmaeq-eu, sanqbof jeqhu maqjawr-euq gar saqlaq geuf-eu, sanqbof jeqhu maqjawr-euq gar Miqyaer gar mr-eu laejae-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-a. Sanqbof jawr-aq ghaq baqbaf-eu mae. Sanqbof gui-aq baqbaf-eu mae. Aqcawq khoerghaq nae iqtaeq nae maeqtaq-euq, heughaq nae iqtaeq nae maeqtaq-euq, Khoerghaq nae internet-anr maeqtaq-euq yur yur-aer, kawvpiq kur kur-aer, kawvpiq janr janr-aer, maeqpov maeqpov-aer maeqdzaq luf-eu saqlaq ghawqmyani jawr-eu mae. Yawqha-euq nuinoeq yawqha-euq aqbawq nae maeq-eu khawf ghawqmyani jawr-eu mae. Sanqbof maqjawr nya-euq gar aqduimaf gar mr ngaejawr-aq, aqduimaf cawq-anr sanqbof jov maeqnmr nyi deuq. Aqduimaf sanqbof maqjawr nya-eu gar saqlaq geuf nar, aqduimaf aqcawq-anr sanqbof jov maeqnmr nyi deuq. Teumirnae aqnyir deuq-anr ngar ghaq bifmawf-a, sanqbof jeqhu jawrkar-eu laer or ghaq bifmawf nya. Arlawq, Miqyaer gar mr zaqma laer aernar, aqcawq noeqhuiq beu aqdui-anr, aqdui-anr sanqbof maqnya laer maqnoeq beu. Aerkhawf bi bof lar sher, sanqbof tiqcaev maqbof dov nya. Arlawq, tsawrhaq myaq yawmyaq ghaq arlawq, tiqghaq-aer noeqteq nae aer maqngeur. Aqduimaf kaqzaq deuq aqcawq maeqshi daq maqbi ga mawf-eu baqdanae, aqduimaf kaqzaq deuq aqcawq maeqshi maqbi shafdawr mawf-eu baqdanae, aqduimaf kaqzaq deuq aqcawq maeqshi myavpyawq narmaer maqbi cawv mawf-eu baqdanae, garkawv heu ngae jeq pyeuf ma. Arlawq, teumirnae aqduimaf gar Jarlif yawshuif-anr oekeuv-eu nae, Pawrluv daefzir khawf sharnoeq keuv kar-euq. Yeqsur Kali-euq zaqlanr 12 ghaq lafkhoer aqyawf maqkeuq-eu ya nga laer-aq, Sanqpaq Yeqsur ghofdav dzeur-awr nae, aqyawf Sanqpaq Yeqsur naeq-aer tanqpuq-awr nae, Yeqsur Kali-anr janlar-awr nae, Sanqpaq Yeqsur Kali nae aqyawf-anr aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca-anr laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq-eu, Yeqsur Kali-euq keuka tiq hmq pyeuflar-euq mae. Pawrluv-euq daefzir-anr dzawgeuf-awr sher aqduimaf, aqyawf nar Heqbyaer tsawrhaq nga, Beqyaqmiq arjeuq arca nga. Aqyawf sanqbof jawrgur-awr nae Paqliqsaer huiq keuvle taq nga. Nymq-mr sarkaq aernar, bala arpoeq ghawqmya dzaq-eu tsawrhaq nga. Aerkhawf Yeqsur Kali-anr tanqpuq nae, aqyawf jaqluf-eu pyur, aqyawf zaluf-eu pyur, aqyawf nae mr za sar ya-euq nymrdanq myawqganq yawqjeq navluf byaertaq yaf-awr, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq gharduq mawqdov dov-awr nae gar mr le nga. Aqyawf Yeqsur Kali-anr maqtanqpuq siq-eu sanqbof ghawqmyani jawr nya taq-euq baqdanae, aqyawf nae sanqbof bof-euq aqduimaf siqnya nga. Miqyaer gar mr zaqdeuq-aq Jarlif jawr daq siqnya nga. Armyav dmq jav Jarlif. Pawrluv nae bof-euq Jarlif yawshuif lafkhoer 13 dmq anr-a laer aqduimaf Jarlif jawr taq deuq yawqghaq navluf aerghaq siqnya mae. Hawr-eu Sanqpaq Yeqsur Kali-euq zaqlanr deuq nar, tiqghaq nav tiq dmq bof-eu deuq bof, tiqghaq nav nyiq dmq bof-eu deuq bof nga. Beqtuvluv nar-aq, 1 Beqtuvluv 2 Beqtuvluv laer nyiq dmq bof nga. Arlawq, Yeqsur-euq zaqlanr arlawq. Khoernar Yorhaq nar nyiq dmq bof nga. Arlawq, Yorhaq sanqbof hawr-eu panmaeq sanqbof, Maqtaeq khawf bof nga. Arlawq, Maqkuv, Lurkaf, arlawq, heudeuq bof nga. Heudeuq maqbof lawnmr-aq, aqduimaf jawrgar iqnan Jarlif larkeuv mae lor. Heugar Jarlif bof-euq heudeuq yaeqbawq sharluf-aer aqduimaf khar bof mawf-eu arbof mawf-eu lof-aer bof bof-aer bof-eu lof-aer bof lawnmr-aq, aqdui jawrgar dawq law taev larkeuv mae lor laer dawq-eu dawq narhaq mawf nya-eu deuq. Teumirnae arnyaf jir aqcawq jawrgar dawq law taev ni bi gaq keuv-aer mawf nar, sanqbof jawr kar-euq. Sanqbof yawmuiq paq-aer jawr nae sanqbof yawmuiq paq-aer boftaq-awr nae yawmuiq paq-aer maeq kar-euq laer kurcawq ma-euq nyir deuq. Aqdui-euq daefzir lafkhoer sanqbof aryaer maqgaq laer taqnoeq, sanqbof aryaer huiqdui dui mae. Yawbae ngae nan aqduimaf nae jawrgeuf ghae-euq tiq nyiq jav yaf nga. Arlawq, tiqghaq nav-anr coeqler-awr nae yawler-euq jav nar khawf tanqsar ma de. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu baqdanae, yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, ghoer-eu gaq-eu nuima nae ngaeq-eu jeq pyeuf ma. Sanqbof binya mawf-eu baqdanae, sanqbof bijawr mawf-eu baqdanae, aqcawq maeqshi daq maqbi ga mawf-eu baqdanae, ma-eu tsawrjeuq maeqshi, ma-eu mirkhanq jawr-eu saqlaq deuq nar-aq, ma-eu mirkhanq, ma-eu tsawrjeuq maeqshi, aqjeq tsawrjeuq maeqshi yawfler khawf daq maqya ga paq-aer sanqbof jawr-eu tsaq mae. Arlawq, taq mirkhanq jawr deuq-aq, aqgeu jeq tsawrjeuq maeqshi ya yawf-aer khawf taq dawq-anr nae law taev ngaeq nya-eu khawf lo nga. Arlawq, tiqpawf dzer jaq-aer le nar arlawq, aer-awq, taq-euq maqnya-eu, lafma-euq maqnya-eu, lafbuiq maqnya, gaqlaq maqnya taq-awq. Yawqha tsawrjeuq-euq sanqbof yawmuiq paq-aer jawr nya-awr nae, yawqha tsawrjeuq sanqbof yawmuiq paq-aer bof nya-eu saqlaq maqngeur nar Miqyaer gar mr zaq tiqghaq sar-iq tiqghaq pyeuf kar-eu laer aqnyir deuq-anr heulof cawq ma. Ngar nya-awr nae bymr nae aqnyir deuq-anr cawq mq-eu, tiqghaq lof-aer jawrjawr-aer, tiqghaq lof-aer jasawr jasawr-aer, tiqghaq lof-aer bof bof-aer, ghaq yur yur-aer, aqduimaf tsawrjeuq maeqshi Sanqpaq Yeqsur Kali-euq saqsaqnaq mr kar-eu laer cawq ma. Ngar nya mirnae bymr mirnae maqngeur. Ngar jir maqghovshaw nya-eu ghawqmya jav ma. Maqghovshaw nya-eu deuq yawqha siqnya-eu cawq saqlaq deuq-anr narhaq ma. Ngar jir ngar nya jir-awr nae ngae maqngeur arlawq. Aerkhawf ngar aer keuv mawf-aq, aqduimaf aqkaq jir aqkaq sanqbof jav ngae keuv-aq, aqkaq Jarlif jav ngae keuv-aq, aqkaq dictionary jav ngae keuv-aq, arlawq, aqkaq sanqbof yawmuiq paq-aer jawr-awr nae, aqkaq dawq dawqtawvluf ngaeq jir nya laer maqngeur khawf, aqkaq sanqbof yawmuiq muiq-aer jawr nya-awr nae ngaeq kar-euq. Aqkaq sanqbof yawmuiq muiq-aer jawr nya-awr nae guiqlanq dawqmaeq gharduq sharnoeq kar-euq. Aqkaq sanqbof yawmuiq muiq-aer jawr nya-awr Jarlif jawr kar-eu laer Pawrluv cawq ma. Yagaq yawqghaq navluf daefzir khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Aqmeq.